Arami din tayo kadigiti barangay. Ito yan apo. So, i-enforce lang iti SM Mall kasi te material recovery facility nga agatang da. We are very proud tadigiti da do mga barangay tayo, they have memorandum of agreement or understanding with different junk shop owner tayo. Kaslang kas demet iti pumayan iti SM Mall, i-reinforce na di nga best practice tayo apo nga agatang damit iti recyclables ti Sabado wenno Domingo nga mabalin nga ipantiki barangay tanunangat nga to ti presyo da apo kadetoy ken as asideg ti SM Mall mabalin da nga ipandigi jay recyclables da tapno no te kuna tayo mapagtitinulungan tayo hanlang nga iti barangay na very good option apo nga iti business sector tayo like the SM also advocate that to reduce, reuse and recycle ken dati pinaggatang iti recyclable apo.